Anthu osiyanasiyana titakhala kuti takufunsani funso kuti tatchulani mayiko amene ali ndi malamulo okhwima maka amene amayendetsera dziko lawo. Ndikukhulupirira kuti anthu ambiri mutha kutchula mayiko a Chisilamu pongoganizira momwe nawonso amakhwimisira zinthu zokhuza kayendetsedwe kawo ka dziko. Ndipo nditakufunsani limodzi mwa malamulo amene mwapangira kuti musankhe dziko la Chisilamu, mutha kumafotokoza lamulo monga la Sharia law limene limafotokoza kuti wakupha nzake nayenso aphedwe. Ichi chitakukhala chifukwa chachikulu chimene mungasankhire mayiko a Chisilamu kuwachita group kuti ndi mayiko amene ndi ovuta kwambiri. Mayiko monga Iran, achina Saudi Arabia ndi mayiko ena amene tikuwadziwawo omwe ndi a Chisilamu amene anthu ake amakhulupirira zachipembedzo cha Chisilamu. Ndipo kayendetsedwe ka dzikonso adakachita dedicate komanso kuyendetsa ndi kutsatira malamulo omwe Chisilamu chimanena. Koma mukudziwa kunena kuti pambali pa mayiko a Chisilamu kulinso mayiko ena amene ali ndi malamulo okhwima komanso ovuta pakayendetsedwe ka zinthu za mdziko lawo. Ndipo mu tsiku la lero ndimafuna nditakupatsirani ena mwa malamulo amene dziko lina limene anthu ambiri sakonda kulitchula koma ndi limodzinso mwa mayiko amene ndi ovuta kwambiri maka pa malamulo akayendetsedwe ka zinthu zawo mdziko lawo. Dziko limeneli ndi dziko la North Korea. Yes, ndikudziwa kuti mukulidziwa kuti ndi dziko lanji, koma ndikukhulupirira kuti simukudziwa zomwe amakhulupirira komanso kusatira. Ena timangodziwa chifukwa cha kumenyana kwawo nkhondo ndi neighbor wawo uja South Korea, chifukwa South Korea komanso North Korea samwirana madzi. Koma momwe dzikolo limayendetsedwera ambiri ndikukhulupirira kuti simudziwa. Ndimafuna lero ndipereke zina mwa zimene dziko la North Korea pansi pa mtsogoleri wawo amakhulupirira komanso kukakamiza nzika zawo kuti azisatira. Ndipo chinthu choyambirira, dziko la North Korea limanena kuti aliyense ndi lamulo la boma aziyika nkhope ya president mu nyumba yake ndipo daily aziyipolisha. Ndipo oyendera akafika pa nyumba nkupeza kuti chithunzicho nchakuda, munthuyo ameneka anyongedwe. Ndipo mlandu umene amamuyimba ndi kuti akufuna kulanda boma. Ndipo chinthu cha namba 2, yense yemwe wabereka mwana wake alibe ufulu ngati kholo kupereka dzina kwa mwanayo. Ndipo m'malo mwake boma ndi limene limayembekezereka kupereka dzina la mwana obadwayo. Ndipo chinthu china ndichonena kuti ukapita ku barbershop ulibe ufulu wosankha hairstyle, boma ndi limene linapereka kale hairstyle. Ndipo kwa onse amene tinakwanisa kuonerapo ma videos osiyanasiyana aku North Korea, mukazayang'anisisa asilikali komanso onse amene amayenda mu street muzayang'ane mmutu mwawo maka anthu achimuna kametedwe kawo kamakhala kofanana ndi mtsogoleri wa dzikoli yemwe ndi Kim. Mmutu mwawo style yawo ndi imodzi. So barbershop iliyonse kumene ikamameta munthu wachimuna imakhala ikudziwa kale kametedwe ka munthuyo chifukwa dziko lidapereka kale mmene munthuyo akuyenera kumetedwera. Ndipo chinthu china amafotokoza kuti munthu sakuloledwa kugwiritsa ntchito mafoni amene si ya mdziko la North Korea kapena kuti si opangidwa mdziko la North Korea. Ndipo munthu akukakamizika kugwiritsa ntchito foni yomwe yapangidwa ku North Korea basi. Chinthu china amafotokoza kuti kuvala jeans ndikosaloledwa mdziko la North Korea, ndipo ndi mlandu chifukwa choti ma jeans anapangidwa ndi azungu. Mwina chimodzi chimene mayenekanso mudziwe nchonena kuti dziko la North Korea ndi limodzi mwa mayiko aku Asia, choncho ndi azungu samwirananso madzi. Chinthu china amafotokoza kuti osayerekeza kuonera filimu yakunja imene sidapangidwe mdziko la North Korea, ndipo aliyense akuyenera kumaonera mafilimu okhawo opangidwa mdziko limeneli la North Korea. Ndipo chinthu china ndichonena kuti salola munthu kumvera nyimbo za dziko lina monga ife timachitira kuno ku Malawi, kukhala busy kumamvetsera nyimbo za china Yomaps amene nda mdziko la Zambia, kumamvetsera nyimbo za china Diamond, za china Davido. Zimenezo mdziko la North Korea salola kuti munthu uzitero. Ndipo chinthu china ndichonena kuti mdziko la North Korea kuli free generation law
imene amayitchulanso kuti Kim Law, imene amanena kuti munthu akapezeka olakwa, mwana wake yemwe adzabadweyo nayenso akuyeneka kuzapitisidwa ku ndende, ndipo chizukulu chakenso chikuyeneka kuzapita ku ndende. Ndipo cholinga cha lamulo limeneli ndi kuchotsa m'bado wa anthu osamvera. Ndipo chinthu china, dziko la North Korea sililola kuimba international call, ndipo yense wopezeka ndi mlandu. M'malo mwake yemwe akufuna kuimba international call amayenera achite apply ku boma, ndipo boma limamuvomereza pokapoka akapereka zifukwa zomwe akufunira kuimbira international call. Mwanjira ina munthu saloledwa kuimbira munthu yemwe sali ku North Korea. Makhozi onse mdziko limeneli ndi a domestic. Ndipo chinthu china chimene dziko limakhulupirira komanso kukakamiza, amafotokoza kuti boma ndi onse ogwira ntchito mboma azikhulupirira kuti mulungu kulibe. Choncho yense amene akuvomereza kukhala civil servant ndiye kutinso amakhala wazika pa chikhulupiriro chona kuti mulungu kulibe, ndipo amachita trace komanso kafukufuku wamphamvu kufuna kudziwadi ngati zimene akufotokozazi ukuzisatira. Chinthu china chimene changosintha posachedwapa, dziko la North Korea mbuyomu linkakaniza munthu wamkazi kuyendesa galimoto, koma mchaka cha 2025 ndipomwe ayamba kulola kumayendesa galimoto munthu wachikazi. Ndipo chinthu china amafotokoza kuti usagule katundu wa luxury kapena kuti katundu ofewetsa moyo boma osakuvomereza, ndipo iwo akufotokoza kuti osafewa kwambiri. Ndipo kuti upezeke ndi katundu wa luxury umayenekanso upite ku boma kuti ukapange dongosolo lonse, ndipo akakuvomereza katunduyo umapezeka naye. Ndiponso pali chinthu china akuti pali masiku olira oyikika, ndi boma pa tsiku kumwetulira ndi mlandu. Kupezeka ukumwetulira pa tsiku limene boma layika kuti ndi tsiku lolira, ndiye kuti umayenekanso uyankhe mlandu. Chinthu china salola kuyenda kuchoka ku tauni ina kupita ku tauni ina popanda boma kukulola kutero. Mwachisanzo mmene timachitira ife kuchoka Blantyre kupita ku Lilongwe mdziko la North Korea, zimenezo salola ngati boma silida kuvomereze. Chinthu china, ma foreigners saloledwa kucheza kwambiri ndi nzika za mu North Korea, ndipo ukapezeka mutha kupalamula. Ndipo chinthu china, anthu kapena kuti nzika za North Korea sizololedwa kusankha ntchito yomwe izimafuna kudzakhala. M'malo mwake boma ndilo lomwe limachita masankho a munthu yomwe akuyeneka kugwira ntchito ndi position, ndipo umangolandira notice kuti boma lakusankha kuti uzikagwira ngati wakuti. Palibe kunena kuti ndikufuna kudzakhala pilot monga timachitira kuno ku Malawi. Ndipo President Kim akamayankhula speech salola munthu kusinzina kapena kugona, ndipo kupezeka ukuchita izi umanyongedwa. Chinthu china, baibulo oserekeza kulowa nalo mdziko la North Korea amadana nalo, ndipo ukatero ukuputa ndende basi. Ndipo chinthu china, ukafuna kujambula chithunzi kapena video usaonese zithunzi zoonesa malo omwe akuonesa umphawi wa mdziko, ndipo uzijambula zabwino zokhazokha zimene 98% mwini wake ndi President Kim. Ndipo umeneleka kupeza building yabwino kapena malo okongola kuti utenge chithunzi, ndipo pamenepo usaonese kuvutika kwa anthu. Ndipo chinthu china, munthu wamba saloledwa kukhala kusite, ndipo amafotokoza kuti uku ndi kwa anthu ogwira ntchito mboma komanso otchuka ndi president. Ena onse akuyeneka kukakhala kumudzi basi, ndipo ngati ukufuna kukakhala mtauni umayeneka kupereka chifukwa chimene ukufunira kukakhalira kusite kapena mutauni ngati uli munthu wamba. Tourist kapena foreigner saloledwa kapena kuti osayerekeza kupakula nzika kapena kugonana ndi nzika ya mdziko la North Korea, kupezeka ndi mlandu. Kungozindikiridwa kuti ukuyendana ndi munthu wina yemwe ndi wakumeneku. Ngati iwe si wa mdziko limeneli la North Korea, ndeti umayeneka ukaonekere pa bwalo la milandu. Chinthu china, dziko la North Korea limakaniza kuyamikira kapena kuchemerera president wa dziko lina lililonse, ndipo ukapezeka uwu ndi mlandu. Ukafuna kuchemerera President Kim basi, yemwe ndi mtsogoleri wa mdziko limeneli la North Korea. Dziko limeneli chinthu china sililola internet,
kapenanso no Google, no social media. Ali ndi network yawo yomwe amayitchula kuti intranet, yomwe muchiyankhulo chakumeneko amati kwanguyang, ndipo aliyense amagwiritsa ntchito imeneyo. Komanso chinthu china, no investigative journalism, ndipo salola munthu untolankhani nkumachita investigation mdziko limeneli popanda kuvomerezedwa. Komanso kulibe email kuti uzigwiritsa ntchito ndi anthu ena aliwonse. China, dziko limeneli sililola Coca-Cola drink kapena kuti chakumwa chija chotchedwa Coca-Cola. Iwowa ali ndi drink yawo yofanana nako ndi Coca-Cola ayo, koma Coca-Cola mdziko lawo samulola kuti azipezekamo. Ndipo ntchito zonse zimene ndi zapamwamba zimayenera zipite kwa mabanja ochita bwino basi. Mosiyana napo ndi ku Malawi kuti mwina kuti upezeke pa ntchito yapamwamba umayenera uphunzire kwambiri ndi kukhala ndi mapepala onse okuyenereza, komanso mwina mayiko ena monga amachitira. Koma dziko lokhali la North Korea, ntchito zimene ndi zapamwamba zimapita kwa anthu amene ndi ochita kale bwino, amene ndi mabanja ochita bwino. So onse omwe aphunzira kwambiri alibe mwayi ngati ochokera ku mabanja ochita bwino. Ndipo chinthu china, aliyense yemwe ndi nzika ayenera achite training ya usilikali. Ndikuti banja lililonse likamabereka mwana limakhala likudziwa kunena kuti mwana wathu iyi mwanjira ina iliyonse akusaphunzira za military. Chinthu china, skulu zimaphunzitsa mbiri ndi ubwino wa President Kim ngati subject. Mdziko limeneli adapanga subject yomwe aphunzitsa wana yomwe imaphunzitsa zokhuza mbiri ya mtsogoleri wa dziko limeneli la North Korea amene ndi Kim. Komanso chinthu china, wiki ikamatha mu office mumakhala weekly confession kapena kuti kulapa. Aliyense mu office yake amayenera aulule zimene wazichita pa wikiyo zimene ndi zosayenera kumeneko mu dziko la North Korea. Chinthu china, kulibe opposition, kulibenso bungwe lililonse lomenyera ufulu ngati mene timachitira kwathu kuno HRDC, CDD ndi ena osiyanasiyana. Kulibe amene amachita oppose usogoleri wa Kim. Mwanjira ina, ufumu wa Kim ndi ufumu wa bloodline, chifukwa yemwe adayamba kutsogolera ndi agogo ake a Kim, kenako bambo ake, ndi kumafika kusinthana zaka nkumapita. Palibe munthu ena wachikunja yemwe adalamulirapo dziko la North Korea yemwe sali mu mbumba imeneyi ya Kim. So video ya lero ndinayipanga kuti ndikupatsireni mbiri komanso malamulo amene ali mdziko limeneli la North Korea. Mwina ena timangomva tikamakambirana za mayiko achisilamu, koma ndikukhulupirira kuti mwatha kuona komanso kumvetsetsa kutinso pali mayiko ena amene ndi ovuta kwambiri pa malamulo. Chabwino, pomaliza pa video ndimafuna muyike makomenti, ndipo makomentimo mundiuze kuti pakati pa mayiko achisilamu poyerekeza ndi dziko la North Korea amene ali ndi malamulo okhwimitsitsa kwambiri ndi ati. Through comment section ndi momwe tingamvere komanso kudziwa maganizo anu. Aniwe video mtsiku la lero mudali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda osayiwala kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa mavideos amene tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.